Ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fa che sta crianza, ognuno ha da tenere questo pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmorio 'e zi Vicenza. St'anno m'è capitata un'avventura, dopo di aver compiuto il triste omaggio, Maronna, si ci pensa e che paura, ma poi facette un'anima e coraggio, 'o fatto è che statemi a sentire, s'avvicinava l'ora d'a chiusura, io tomo tomo stavo per uscire, buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31, 'o stemma c'a corona 'ncoppa a tutto, sotto una croce fatta 'e lampadine, tre mazze rose con una lista 'e lutto, cannela, cannelotte e se illumina. Proprio azzeccata 'a tomba 'e stu signore, nce steva n'ata tomba piccerella, abbandonata senza manco un fiore, per segno solamente una crocella. E 'ncoppa 'a croce appena si leggeva, Esposito Gennaro Netturbino, guardandola che pena mi faceva, stu muorto senza manco nu lumino. Questa è la vita 'ncapa a me pensava, chi ha avuto tanto e chi non aveva niente. Stu povero Maronna s'aspettava, che pure all'altro mondo era paziente. Mentre fantasticava sto pensiero, s'era già fatto quasi mezzanotte e io rummanette 'nchiuso prigioniero, muorto 'e paura 'nnanze 'e cannelotte. Tutt'ad un tratto che veco lontano, due ombre avvicinarsi a parte mia. Pensai sto fatto a me mi pare strano, sto scetato, dormo è fantasia. Ate che fantasia ero marchese, co tubo 'a caramella e co pastrano, chill'ato appriesso a isso un brutto arnese, tutto fetente con una scopa a mano. E chi certamente è Don Gennaro, 'o muorto puveriello scupatore, in stu fatti non ci vedo chiaro, sono muorto e si ritirano a quest'ora. Potevano stare quasi un palma, quando il marchese si fermai e botta, s'avota e tome tome, calmo calmo, ricetta Don Gennaro, giovanotto. Da voi vorrei sapervi de carogna con quale ardire come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Fa d'uopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia, e non v'avesse fatto questo torto. Mia moglie è stata a fa sta fessaria, io che potevo quasi era morta. Si. Fosse vivo ve farria contento, pigliasse 'a casciulella che quatt'ossa e proprio mo 'o vi int'a stu mumento me ne trasesse dint'a n'ata fossa. E cosa aspetto pur che mal creato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza, se io non fossi stato intitolato, avrei già dato piglio alla violenza. Fammi breviglia sta violenza, 'a verità, Marchè, me so scucciata e te senti e si perda 'a pacienza, mi scordo che sono morta e son mazzata. Ma chi te crede d'essere un Dio, che Dio non vuoi capire che si ne vuoi? Morta sei tu e morta so pure io, ognuno con manate è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti paragonarti a me che binatali, illustri, nobilissimi e perfetti, da fare invidia a principi reali? Tu qua Natale, Pasqua e Epifania, o vuoi mettere in capo in da cervello, che stai malata ancora di fantasia, a morto sai che è una livella. Nu re, nu magistrato, nu grand'uomo, trasendo stu cancello ha fatto punto, che ha perso tutta la vita e pure un nome, tu non ti fatta ancora chi stu conto. Perciò stammi a sentire un forestiero, supportami vicino che ti importa, sti pagliacciati fanno sulle vive, noi siamo seri, apparteniamo a morte.